meie lasteaed piloteeris robootikakomplekti Robo Wunderkind. Robo Wunderkindi näol on tegemist haridusliku platvormiga, mis loob võimalused robootika ja programmeerimisega tutvumiseks juba alates 5. eluaastast. Moodulitest koosnev robootikakomplekt sobib alates 5. eluaastast ning kindlasti pakub see põnevat avastamist ka juba vanematele lastele. Komplekti abil on võimalik luua tõelisi funktsioneerivaid roboteid, samal ajal tehes tutvust lihtsama programmeerimiskeelega. Lihtsasti omavahel ühendatavatest värvilistest blokkidest saab konstrueerida erinevaid roboteid taskulambist helile reageeriva sõidukini välja. Oma leiutisi on võimalik lihtsasti täiendada ka legoklotside abil, kuna blokkidel on võimalik kinnitada legoklotsidega ühendavaid plaate. Komplekt sisaldab endas akut, mootoreid, rattaid, leetuld ja lülitik. Kõike selleks, et väike leiutaja saaks lastele fantaasial lennata. Robo Wunderkind komplekti on võimalik lasteaias ja ka esimeses kooliastmes lõimida kõikide ainevaldkondadega. Siin kohal see painse piiri küll õpetaja ja laste fantaasia, mis enamasti siiski on piiritu. Kindlasti on komplekt suurepäraseks vahendiks ka sotsiaalsete ja üldoskuste arendamisel. Robo Wunderkindi piloteeriti 5-6-aastaste lastega. Tegevuse eesmärkiks oli digipädevuste ja programmeerimisoskuste arendamine lõimitud ainevaldkondadega õppetegevuse käigus. Komplekti kasutati 3 nädala jooksul 5 erinevas õppetegevuses, kus esmalt tutvuti komplekti ja selle osadega, uuriti robotite programmeerimiseks vajalike rakendusi ja seal peituvaid võimalusi, ehitati mitmeid erinevaid funksionaalseid roboteid ning lõpuks valmis suurem projekt, kus lapsed ehitsid sõiduki, kujundsid legoklotsidega selle põnevamaks ning programmeerisid robotid sõitva paraadi. Robo Wunderkindi komplektiga ehitamise ja programmeerimisega said hakkama kõik osalenud lapsed, sõltumata nende varasemast kokkupuutest sarnase vahendiga. Tegevus tõestas suurepäraselt, et komplektiga on võimalik teha tegevusi edukalt nii gruppides kui ka individuaalselt. Kindlasti on väljapääsmatult oluline tahvelarvutite olemasolu. Rakendused programmeerimiseks on lihtsad ja töökindlad ning lastele kergesti omandatavad. Juhendmaterjalid, mis seadmega kaasa tulevad, on küll inglisekeelsed, kuid on väga sisukad ja põhjalikud ning sisaldavad kõike selleks, et piisava keeleoskuse korral kohe edukalt alustada.